Droichead an Diabhail, Podchraoladh, na Torlach Mac Con Midhe. In Imeacht, 16 bhí éimór ó Néil, Ruaidhrí O'Donnell agus a lucht leanúna ag teastal siad an Eilvéis. Bhí na hiarlaí tar éis Imeacht ó Éireann an bhliain roimhe sin mar is ól de chách. Tar éis turais mar a dain séirigh nó nar aidig dó an Spáin a bhaint amach, hangad ar I ddír I dúsgart na Franca, agus chachad ar an gheimhridh I gheacair leháine, áitir a cuidhá dirléin na nGael Bunaithe hena. An taircht ar gcionn, thosnig siad a dros ó dheas go dtí an roibh. Bhí sin chuid ar bhenim dó taigó cíanán ag teastal in Éineacht leo, agus scríomh sé cín léad a thaithas ar an tros. Tá lámhscríbhín ar fáil go fáil, agus is simúil é I a léamh ceithre céad bliain níos déanaí. Bhí ine ar na hiarlaí agus a lucht leanúna faoin Eilvéis, tuis go raibh Caitlicigh agus Protestúnach ar éan ina gcónaí sa tíl. Lá bháin bhíodar Imeacht na Protestúnach. Ericí rá lucht a hinneachta agus a háitrive mar a insíonn an cíanánach. Tampel rómhór a gceart bheoin na gheathraach. Ina bhuilit Diabhail agus pictúirí Luther agus Calvin agus mórán de Droichead Diabhail uile. Derann sé go raibh agla orthu faoi chóchéirigh de chuid na nEiricach agus gur ágadar an chathair an lád ar gcionn. Ní raibh go ráidar I lútsairn na Gatlaigheach a heathnú a bhfad níos mó. Caitlicí trá lucht a hinneachta, nuncius in fápa sa chathair, sa an cíanánach, agus cuireann sé síos ar an gheathar na danganithe na tithe bretha agus na suithaí ar an loch ó sa chóir. Ag an am sin, ní raibh sé ó éasca na halpa a thrasnú. Bhí ar na hiarlaí dul bhearnas níomh Gotthard. Lála páric 16, thuig siad thar an Droichead ar a dtugtar Droichead an Diabhail, agus atá le cheasamh ann go fáil. Tagann ó cíanán cur síos ar an achtra. Bhí an slíomh líonta lán de sin achta agus daire, do chlíomh agus de chasrachah cail chúnga choracha. Rangatar Droichead cóir bhí Inglan Ródón, Droichead an Diabhail a chó anam. Tá seanchas faoin Droichead sin nach raibh rólas ag an cíanánach is dócha. Deirtear nar aidig le muintir na háit a riamh Droichead a chur thar an gleann. Lá bháin tháinig an Diabhail chócha, agus tharis Droichead a thógáil dóibh, a chur chuiníar a bháin. Ghaidh sé féin anam an chéad duine a thrasnig an Droichead tar éis sé bheith tócha. De bhar an éadócha sé bhí orthu, rinne muintir na háite an conra sin leis. Ach nuair a bhí an Droichead tócha, chuir clasaí ag an deirmeáil, Podchraoladh an Droichead, agus ní bhór an Diabhail ach an Poc mar thuarastal. Ní raibh rá ar an hiarlaí ach irid agus iad ag trasnú Droichead an Diabhail. Bhí an bailach cúng agus bhí an talamh ráite. Hit capal amháin dágáil, síos in san domhan, agus marí ó é. Ach mar léon, bhí sé gompar 150 punt in áil de chuid inéil. Agus iad tácha go baile Andermatt, chuir tíorla fir ar ais go dtí an glann chun iarachta dhéanamh chun an tóra áil. Fóirid ar an capal marmh ach ní raibh tasc ná tuairisc ar an áir. Is é is dóchaí gúil sé híos in san glann áit éigean go fáil.
Peiscéala, bhí measig na nIarlaí agus a locht leanúna an Eilvéis. Dearan ó Cianán gur tír láidir róheangan abhré, sléitúil, déanachar, droichlíoch é. Agus na daoine ile saoil, gan ceannas óla nó uachtaránacht ag rí nó ag prúnsa for talhain orra. Ráníonn siad scéim rialtais gach bliain chun an tír a rialó mar a insíonn sé. Is íon leis gur féidir le Catlaigh agus Protestónach feidhmiúla chéile in éon stát amháin. A de ina Catlaigh, aral ina nEistear, ach iad faoi bhionnaí móra chun a chéile a chosint a réon náid a chuirteach is dachorthú. Tá na Eilvéisig féin díris, agus deanann siad bart a réir am rithir. As fuarfacht a bhírinne is siad óháin is gardaíd a riamh agus prúnsíomh Catlaigh na críostíochta ar sesin, agus is ag gomíoch gardaí Eilvéiseacha mar haidiúirí ag rí na Franca agus ag an Bapa. Bhí an tríd an rank an Eilvéis agus an Idáil fada agus dheacair go minic. A deire hir tháinig na nIarlaí go dtí an roibh, áit a bhfuidir gach an áir ón Fapa mar frúnsaí Catlaigheacha. Ach ní a bhrá orthú an sin ach irid. Foioi ruaí ó Donald Bás de bhar tinis, díreach tar éis teach go dtí an roibh i 16 War é ó néil go dtí 16. Tá na nIarlaí cortha i sépéal San Pietro in Montorio sa roibh. B'in deire n-aistear. Bhí sé bhí éisteach le tríd an díal, Podchraoladh, le Torlach Mac Con Midhe. Má heithir an Podchraoladh seo libh, bhiste libh like, subscribe, agus share, agus comment a ágáil más níamh. Go dtí an teachtain trachóin mar sin, slán.